Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli, mwadzuka bwanji? Tiyamikire ngati mwadzuka bwino, tiyamikire kwambiri. Ya, ine ndine G Tembo ya kuchokera kwa Vumbwe. Ndabweranso pano kuti ndilankhule pa zimene dziko la Malawi likukumana nawo. Ndisanapite patali, mundilole kuti ndipereke ulemu ku Freedom Day for the Poor People imene ndimalankhulirako, imene ndikulankhulirako so pakali pano. Ndipereke ulemu kwa Alufeyo wa Alufeyo ndi executive yonse, komanso ndikupereka ulemu kwa onse omenyera maufulu mdziko la Malawi. Okondeka abale anga, ndizomvetsa chisoni kwambiri malingana ndi dziko la Malawi pamene lafika apa. Dziko la Malawi lafika pomvetsa chisoni kwambiri. Tinauzidwa mu nthawi ya kampeni kunena kuti akuluakulu awa a Tonse Alliance awa akubwera kuzakonza dziko la Malawi. Achakwera, Achilima akhala akuyenda dziko lonse la Malawi kumamemeza anthu kunena kuti voterani ine, voterani ine, ndipo mukavotera ine ndi Chilima tili okonzeka kudzasintha dziko lino la Malawi. Ndipo anatchulapo katundu ochuluka amene analonjeza kuti adzatsitsa mitengo, koma mpaka lero kuli zii. Fetereza ananena kuti azakhala pa 400 chakuti, lero pano fetereza akugulidwa 100,000. Chimanga panopa, chimanga chafika pa 30,000 panopa. Thumba la nandolo 50 kg lafika pa 35,000. Thumba la kalingonda, kalingonda tuweniweni, kalingonda okuti kumaphika ndithu nkumasanula mazi, kalingonda, thumba la kalingonda lili pa 30 35,000 50 kg. Zomvetsa chisoni kwambiri pambiri ya dziko lathu la Malawi. Ineyo akandikoyamba kuona ndithu dziko la Malawi likuzunzika mwa mtundu oterewu, and ife ngati omenyera ufulu sitingakhale chete kuzuzula boma ili, boma loyipa, boma la nkhanza kwambiri. Boma ili likufuna anthu amwalire mdziko, chifukwa sicha nzeru president kumakakweza ma groceries, zinthu zimene anthu timadalira, ndi kuzikweza zonse zimene, kuzikweza zipangizo zimene timagwisa ntchito kumunda, kuzikwezakweza, pamene akuziona kuti miyoyo ya anthu kuti ijeni kuti iyende tsiku ndi tsiku imasowekera zinthu ngati zimenezi. Iye President Chakwera anatenga zinthu zonsezo ndi kuzikwezakweza zonse, wazikwezakweza mitengo. Zomvetsa chisoni kwambiri, ndi zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri. Dziko la Malawi anthu akuzunzika ngati sikwawo kumazunzika. Dziko la Malawi anthu akungozuma, akamayenda nkumazuma okhaokha, ali mavuto amene akuta dziko la Malawi. Kwacha ndiyi mwayigwesa, nkhani ndiyi ikuzungulirazungulira mdziko la Malawi, nkhani zikuzungulira dziko lonse la Malawi, nkhani zosakhala bwino, nkhani zakatangale, mpaka maiko akunja afika pozindikira na kuti dziko la Malawi lakutidwa ndi katangale ochuluka kwambiri. Kodi mese ndi nomwe ndi nomwe a Tonse Alliance, ndi nomwe inu Achakwera mumayenda, inu a Saulos Chilima, mese ndi nomwe amene mmayenda dziko la Malawi kumauza anthu na kuti akuba enieni ali kunjaku, onse amene ali ndende za dziko la Malawi ndi anthu okuti anangoba anapiye, ndi anthu okuti anangoba chinangwa? Lero pano mufuna kuti anthu amene ajawo munkati mufuna kuti mukalowa mboma muzatuluse anthu amene anaba yeni tating'ono ting'ono, muzalowesemo ndithu mphangala zikuluzikulu zimene yeni zili zakuba zenizeni. Lero pano nzodabwisa kwambiri na kuti boma lija munatenga ndi limeneli, komano kodi anthu amene akhala akukhuzidwa ndi katangale mu ulamuliro wanu waChakwera mwamanga anthu angati? Mabiliyoni amene akhala akusowa mdziko limene lili, mwamangapo anthu angati? Katangale osiyanasiyana amene wakhala akuchitika. Mwamangapo anthu angati? Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Amalawi musatenge ngakuti ndi anthu opusa iyayi. Amalawi timaganiza kwambiri, ndipo Amalawi timasungira chimene munthu watilonjeza. Pakali panopa ineyo nkuona kwanga ndikuona kuti dziko ilili achakwera lakukanikani, dziko ili lakukanikani, andi mukuyenera muvomereze kuti dzikoli lakukanikani ndithu, chifukwa sizoona kuti anthu azikazunzika ngati mmene akuzunzikiramo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Lero pano tikumva kumpoto uku, kumpoto anthu akulira tsiku ndi tsiku, anthu akulira. Mwatuma asilikali amene akulanda anthu zinthu zawo kumeneku. Anthu amabizinesi akulandidwa nandolo, akulandidwa chijeni chimanga, akulandidwa nyemba, akulandidwa tomato, zinthu zoti aoda afuna akagulise. Lero pano pa inu mukutuma anthu kumakalanda anthu a bizinesi chigawo cha kumpoto uku. Anthu akulira kwambiri kumpoto, zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu akuyesera kuti mwake apangeko ka bizinesi, mwinake alipire school fees ana, mwina apangeko ka bizinesi athandizire pakhomo, mukutenganso zinthu zija mukuwalanda. Zomvetsa chisoni kwambiri, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Kodi Amalawi akakhale kuti kumene angathe kupita kuti akakhale azikapangako zinthu zawo momasuka? Akakhale kuti Amalawi? Dziko lawo ndi lomweli limene mukuwazunzali, dziko lawo ndi lomweli. Ndiye ifeyo a Freedom Day for the Poor People tikufuna tikudziwiseni kunena kuti ndithu Freedom Day for the Poor People ikubwera ku Malawiko ndithu. Cholinga chake cha Freedom Day for the Poor People ikubwera ku Malawiko ndi cholinga chozachita zionesero, zionesero zosonyeza kukwiya ndi ulamuliro wanu, kunena kuti ndithu zinthu sizili bwino, anthu tatopa ndi ulamuliro wa nkhanza. Ndiye Freedom Day for the Poor People ikubwera ndithu ndi zionesero. Zionesero zimenezi ndithu ikupempha kunena kuti a Dr Lazarus McCarthy Chakwera, mutule pansi udindo, mwalephera kuyendetsa dziko la Malawi, mwalephera kuyendetsa dziko la Malawi. Apapa tisanamizanepo iyayi, palibenso kuti kunena kuti inuyo kuti mungane kuti iyayi, apa nimene zililimu iyayi ndikonza. Nthawi yokonza zinthu yapita ndi mmene anthu akuzunzikira pakali pano. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Omenyera onse omenyera maufulu, landirani maulemu anu kumene muli. Ntchito mukuyigwira tsiku ndi tsiku, ntchito mukuyigwira yolankhula, kwalankhulira Amalawi, kwalankhulira Amalawi amene ndithu sangathe kubwera poyera ndikuzalankhula pa zimene zikuchitika mdziko ili. Tikuyamikireni kwambiri a Ben Longwe, a Kalindo, a Munlo, a Game Changer, amuna awiri and a half kumangochi uku. Tikuyamikireni kwambiri Brother Salo, tikuyamikireni a mwana wa Chibagera kumangochi uku, Chibeksi, tikuyamikireni kwambiri. Tiyamike kwambiri ntchito yayikulu imene mukuyigwira. Ambuye azikudalisani kwambiri. Alufeyo, Alufeyo, landirani ulemu. Akalonga Boy, mulandire ulemu ndithu, mukugwira ntchito yotamandika kwambiri. Ndi onse omenyera maufulu mdziko limene la Malawi, mukugwira ntchito yotamandika kwambiri. Ndizomvetsa chisoni mmene anthu awa akuyendesera dziko. Boma ndi chinthu chofuna kusamalisa kwambiri pochiyendesa. Ndipo ndikukumbukira na kuti ndinazamvapo ndithu munthu wina akumalankhula kunena kuti kuyendesa dziko kumafunika ndithu ma big boy, osangoti chisawawa iyayi. Ndiyeno pakufunika kunena kuti Amalawi tonse Ndithu tibwere pamodzi kuti tilanditse dziko lathu ili. Amalawi tonse tibwere pamodzi kumenyera ufulu dziko ili, kuti dziko ilili likhale ndithu pa ufulu wake umene linalandira, chifukwa ngati tipanga masewera ndithu anthu awawa a MCP awa atibwezeranso ndithu ku ulamuliro umodzi omwe uja. Taona lero lino nkhani zimene zikumveka za ku Chikoko Bay uku, ndikuva kumene kuja kwaphwasulidwa, apasa MCP kuti azikhala kumene kuja, zimene zisati zinthu zoyenera. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri. Ambuye atithandize pa chimenechi. Ambuye atithandize kwambiri kutichotsera chinthu chimenechi ndithu. Ambuye atithandize kwambiri kutibweretsera mtendere mdziko lathu la Malawi, dziko loopa Mulungu. Lero pano dziko likumveka ndi mbiri zonyasa kuti amuna azikwatirana amuna okhaokha. President ali momwe akungoyang'ana zimenezo. Zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri. Dr. Olemekezeka a Bingu wa Mutharika, mzimu wanu uuse mumtendere. Ndithu munakhala ndithu mukukana zinthu ngati zimenezizi kuti zichitike mdziko lathu la Malawi. Ndi mawu amenewa, Ambuye akudaliseni abale anga nonse konse kumene muli. Ambuye akudaliseni. Zikomo.